בעזר השם מסכת קידושין דף ע"ט, מיר שטייען דף ע"ח עמוד ב', ביי די ערשטע פון די צוויי משניות דא, זאגט די הייליגע משנה, האומר בני זה ממזר אינו נאמן, א מענטש וויל זאגן אזוי, ס'איז מיין זון, אבער ליידער איז די קינד איז געבוירן מחייבי כריתות, איז אינו נאמן האט נישט קיין נאמנות, פארוואס האט ער נישט קיין נאמנות? רש"י זאגט, דקרוב הוא אצלו, ווייל זיין זון איז דאך זיינער א קרוב, אויב אזוי אינו כשר להעיד עליו, א מענטש האט נישט קיין נאמנות, ס'איז דא א פסול קורבה. איז די אמת איז, מען דארף דא אויסרעדן, די פני יהושע רעדט דאס אויס. אויב א מענטש וואלט געווען נאמן אליינס צו מעיד זיין, לאמיר זאגן ס'וואלט געווארן מוגדר אזוי ווי יסורים, דאס הייסט די יחוס פון זיין זון איז מוגדר אזוי ווי יסורים און איינער איז נאמן, איז די כלל איז ווען א עד איז נאמן איז א קרוב אויך נאמן. איז אויב אזוי וואס זאגט רש"י ס'איז דאך נישט דא קיין פסול קורבה. זאגט די פני יהושע איז מוכרח אז מיר זאגן נישט אז ס'הייסט איסור, אדרבה ס'הייסט אזוי ווי דורון שבערווה און מ'דארף האבן צוויי, רש"י מיינט מיט איינעם איז ער אויך נישט נאמן, פארוואס נישט? ווייל ער אליינס ווערט נישט גערעכנט אפילו נישט אזוי ווי איינער פון צוויי, ווייל ער איז א קרוב, דאס הייסט דאס מוז זיין טייטש, נאר וואס לייגט רבי עקיבא אייגער צו אז וואס איז טאקע פשט אז ס'הייסט א דבר שבערווה? זאגט רבי עקיבא אייגער, אה, יעצט זעסטו נאכאמאל אז אוועקשטעלן יחוס איז אויך אין די משפחה פון דברים שבערווה, צו זאגן אויב איינער איז א ממזר דארף האבן צוויי עדים, ווייל דאס אליינס אז א קרוב איז פסול איז א ראיה לזה, דער נידון האט מען שוין געהאט בעבר גאנץ אסאך, נישט יעדער איינער לערנט עס אפ ממש רבי עקיבא אייגערדיג, אנדערע זאגן אלס מעלה אין יוחסין האבן חכמים געזאגט אז ער זאל באקומען די דינים פון דבר שבערווה, רבי עקיבא אייגער'ס הגדרה איז אז ס'הייסט ממש א דבר שבערווה, אבער ס'איז מוכח אפאר מאל אין מסכת קידושין. יעצט האבן מיר לכאורה א משנה וואס ס'נישט דא קיין שום אנדערע וועג צו לערנען די משנה, ווייל אויב דו זאגסט אז דער טאטע איז נישט נאמן אלס קרוב, דאס הייסט אז מ'דארף תורת עדות, דאס הייסט ס'איז נישט דא דא די דין פון עד אחד נאמן ביסורין. שוין. דאס איז די ערשטע דין פון די משנה. דאס איז די יסוד וואס רש"י ברענגט. איז דא אנדערע ראשונים, אנדערע ראשונים לאזן אפ די גאנצע סוגיא, זיי זאגן ער קען עס נישט זאגן אלס אינו מביא את עצמו לרשע, אין הכי נמי. רש"י האט עס נישט דערמאנט, אנדערע ראשונים ברענגען עס, די מאירי און נאך. זאגט די הייליגע משנה, ואפילו שניהם מודים על העובר שבמעיה ממזר הוא אינם נאמנים, אפילו סיי ער און סיי איר ביידע זאגן עובר שבמעיה איז א ממזר, איז אויך אינם נאמנים, פשטות ווייל ביידע זענען קרובים. די גמרא גייט פרעגן, האסט דאך גארנישט בעצם צוגעלייגט, ווייל דו האסט געזאגט די זעלבע יסוד, האסט געמאכט צוויי מאל די זעלבע יסוד. איז די גמרא גייט פרעגן די קשיא, רבי יהודה דינגט זיך אויף די גאנצע משנה, רבי יהודה אומר נאמנים. רבי יהודה לערנט ארויס פון א פסוק אז א טאטע האט נאמנות אויף זיין קינד, און הגם אז נארמאל א קרוב האט נישט קיין נאמנות, דא איז אנדערש ווייל א טאטע אויף זיין זון איז דא א פסוק אז מ'איז נאמן. איז קומט אויס לאמיר מסדר זיין, די גאנצע משנה האט געזאגט איין יסוד, נאר ס'איז א מחלוקת. שיטת תנא קמא אז א טאטע האט נישט קיין נאמנות אויף זיין קינד צו פסל'ענען, נישט די טאטע נישט די מאמע, און שיטת רבי יהודה אז א טאטע האט יא נאמנות אויף די קינד צו פסל'ענען. זאגט די גמרא די קשיא וואס מ'האט יעצט אויסגערעדט בעל פה, מאי ואפילו שניהם? וואס וויל די משנה צולייגן מיט דעם ואפילו שניהם? האסט דאך געזאגט די זעלבע זאך. מ'קען זען רש"י טייטשט עס, נאר רש"י איז נישט דא, רש"י איז סוף דיבור המתחיל ואפילו שניהם אין די משנה. בגמרא פריך, מאי אפילו מאי? מאי אפילו, דאס הייסט, מאי רבותא דסיפא מדרישא, וואס א נייע חידוש, וועלכע נייע קנייטש שטייט אין די סיפא? לכאורה נישט, לכאורה איז די זעלבע זאך פשוט כפול צוויי. ענטפערט די גמרא לא מיבעיא קאמר. לא מיבעיא איהו, וואס דאס האט די משנה געזאגט אנהייב אז ער האט נישט קיין נאמנות, דלא קים ליה, דאס הייסט ער קען דאך נישט וויסן צו דער קינד איז פון אים אדער נישט, און אפילו איהי דקים לה, זי קען מער וויסן, איז נאך אלץ לא מהימנא. וואס איז די טייטש? טייטש איז אז אפשר איינער וואלט דאך געלערנט די משנה אנדערש, אפשר וואלט מען געלערנט די משנה נישט מיט די הסבר וואס מיר האבן געגעבן, נאר האומר בני זה ממזר אינו נאמן, ווייל מען זאגט אים אזוי, דו ווייסט בקשר צו דיר וואס איז פארגעקומען, וואס ווייסטו וואס נאך איז פארגעקומען מיט איר? דו זאגסט אז דער קינד איז א ממזר, דו האסט דאך נישט די ידיעה, קען זיין אז זי איז נבעלה לפסול לה חוץ פון דיר וואס דו האלטסט נישט מיט מיט דעם בכלל, אפשר פאר דעם איז ער אינו נאמן ווייל ער קען דאס נישט וויסן וואס איז געבוירן געווארן פון איר, אבער זי אליין, זי ליידער, ווייסט אלע פרשה'לעך וואס איז געקומען, אפשר האט איינער אזוי אפגעלערנט די משנה, און אויף דעם זאגט די משנה ניין, ס'האט נישט מיט דעם, ס'האט מיט קורבה, כפשוטו, דארף נישט אריינגיין אין אזעלכע סארטן זאכן, פארדעם האט מען געוואלט זאגן אז אפילו זי האט נישט קיין נאמנות, און נאך ווערט צוגעלייגט אין די סיפא ולא מיבעיא היכא דאית ליה חזקה דכשרות דלא מהימני, דאס הייסט, וואו ס'איז דא א חזקה דכשרות קען ער נישט ארויסנעמען פון די חזקה, דאס הייסט, אין די רישא רעדט מען א קינד וואס איז שוין געבארן, א קינד וואס איז יצא לאויר העולם, אפילו לאמיר זאגן א שעה, אבער. דער קינד איז שוין, ער לעבט שוין, די סעקונדע וואס ער לעבט האט ער א חזקת כשרות. נאר אין די סיפא שטייט צוגעלייגט חוץ פון זאגן אז זי האט נישט קיין נאמנות, איז אויך די דוגמא עובר שבמעיה, עובר שבמעיה נאך נישט געבארן, און נאך קיינמאל נישט געווען קיין חזקת כשרות, אפילו עובר דלית ליה חזקה דכשרות, לא מהימני. פארוואס איז מען נישט נאמן? ווייל אלס קורבה קומט אויס האט מען נישט קיין נאמנות נישט נאר ווען דו ווילסט גיין קעגן א חזקה, נאר דו האסט נישט קיין נאמנות אפילו ווען דו ווילסט נישט גיין קעגן א חזקה, ווייל א קרוב האט נישט קיין נאמנות בכלל. ביי עד אחד איז דא א גרויסע חילוק צו ער גייט קעגן א פריערדיגע חזקה אדער נישט, דאס איז גיטין דף ב' עמוד ב', הני מילי עד אחד נמי סואין, אבל הכא דבר שבערוה הוא ואיתחזק איסורא, דער עד וויל זאגן קעגן, אבער דא, מיר ווילן זאגן עס איז נישט מעלה ומוריד צו עס איז יא צו נישט, דו האסט בכל אופן נישט נאמנות. איז האבן מיר מסדר געווען די משנה, די משנה זאגט אונז די יסוד אז א קרוב איז נישט נאמן, צו ער קען וויסן צו ער ווייסט נישט, ס'איז נישט מעלה ומוריד, און ס'איז אויך נישט מעלה ומוריד חזקה. אה, איז פארוואס שטייט די טאטע לכאורה צוליב רבי יודא? יעצט לאמיר זען רבי יודא, רבי יודא'ס פלאץ וואו ער דינגט זיך טאקע קומט פון די טאטע. די תנא קמא זאגט, נישט די טאטע נישט די מאמע, ס'איז נישט מעלה ומוריד. זאגט אויף די רבי יודא, רבי יודא אומר נאמנים, כדתניא יקיר, ס'איז דא א איבריגע ווארט אין יענע פסוק, אזוי שטייט אין די ראשונים אז ס'איז געבויט אויף א יתור, ווייל אז דו קוקסט אין די פסוק קענסטו פארשטיין די הלכה זייער גוט אן די ווארט. ער האט געוואלט געבן פאר דיין בן השנואה, און די תורה זאגט אז מען טאר נישט טון אזא סארט זאך, דו מוזט עס געבן פאר די אמת'ע בכור, ער האט עס געוואלט געבן פאר די בן האהובה וואס איז נישט די אמת'ע בכור, און די פסוק די פסוק זאגט דארט אז מען טוט עס נישט, נאר וואס די בכור בן השנואה, ער איז דער וואס באקומט פי שניים, דער ווארט וואס עס שטייט כי את הבכור בן השנואה יקיר לתת לו פי שניים, דאס איז א איבעריגע ווארט, איז די סיבה וואס די תורה זאגט דאס איז, ווייל תורה איז די מגלה א נייע נאמנות און דאס איז שיטת רבי יהודה, און מען פסק'נט ווי דער רבי יהודה, שים לב, נישט ווי די תנא קמא וואס קוקט אויס לשון רבים, נע, רבי יהודה זאגט א יסוד און אין שס טרעפט מען עס, און די קליינע אות אין די משנה איז ביי רבי יהודה, ער האט יא א נאמנות, ווייל די איבריגע ווארט יכירנו זאגט יכירנו לאחרים, ער האט א דין אז ער קען זאגן פאר אנדערע מענטשן איך זאג אייך ווער דאס איז, אין איינע פון די שפראכן ווי מענטשן זענען רגיל צו רעדן היינטיגע צייטן, איז ווען מען טרעפט זיך די ערשטע מאל, מען קען זיך נישט, זאגט א מענטש אזוי. ער זאגט איך הייס כך וכך, איך קום פון דעם שטאט, ער גיבט אזא קליינע רקע, ווי זאגט יענער, ווי ענטפערט ער צוריק, נעים להכיר. ס'איז דא אזא סארט אויסדרוק, איך זאג עס פשוט ווייל יעצט פארשטייען מיר, די ווארט יכיר מיינט אז דער טאטע קומט און לאחרים דערציילט ער, דאס איז מיין זון, דאס איז כך וכך, און די תורה זאגט, דו האסט נאמנות, דו ביסט באלעבאס צו דערציילן און מען זאל אננעמען די קורותיך וואס דו דערציילסט ווער דיין זון איז. דאס איז די יסוד הדבר. זאגט די גמרא, האט ער געלערנט פון דעם, מכאן אמר רבי יהודה נאמן אדם לומר זה בני בכור, וכשם שנאמן אדם לומר זה בני בכור, כך נאמן אדם לומר זה בן גרושה וזה בן חלוצה. לאמיר פארשטיין וואס האט רבי יהודה געטון, רבי יהודה האט געזאגט אזוי, אין די תורה שטייט אין די פרשה וואס זאגט אז ער וויל מחליט זיין ווער איז די בכור, זאגט די תורה אזוי, מחליט זיין קענסטו נישט, ווייל ווער ס'איז די אמת'ע בכור, ער בלייבט די בכור. אויב ס'איז די בן השנואה, איז עס די בן השנואה. דארטן שטייט די ווארט יקיר. יעצט, וואס מיינט די טייטש פונעם ווארט יקיר אין יענע פרשה? אז די טאטע איז נאמן צו זאגן אז ער איז די אמת'ע בכור. רבי יהודה האט גענומען דער פסוק און ער האט געזאגט, אבער ווייל ס'איז איבעריג, לערן איך פון דארטן אז נישט נאר ער קען זאגן ווער איז א בכור למעליותא, ער קען אויך זאגן ווער איז די אז דער קינד איז נישט בסדר ווייל דו גיבסט אים נאמנות אויף די וועג דארפסט אים געבן נאמנות אויף די צווייטע וועג דאס הייסט די נאמנות איז אז ער קען דערציילן וואס די מעשה איז געווען מען קען נישט זאגן פאר א מענטש איך לאז דיר דערציילן אבער נאר אויב דו זאגסט די גוטע אויב נישט גלייב איך דיר נישט דו גלייבסט מיר צו אוועקשטעלן די יחוס פון דעם קינד יא צו ניין איז אויב די תורה זאגט יקיר דו קענסט זאגן ווער איז די בכור שטייט דארטן מכאן אמר אז דו קענסט אויך זאגן און איך בין דער וואס דערציילט דיר אז ער איז א בן גרושה וחלוצה. וחכמים אומרים אינו נאמן, דער אינו נאמן מיינט צו זאגן אז ער איז א בן גרושה נישט, אבער צו זאגן אז ער בכור יא, ווייל די פשטות אין די פסוק רעדט זיך זיכער וועגן בכור. רבי יהודה האט געוואלט זאגן אז ס'איז איבעריג שטופט שוין ביזן סוף, יקיר מיינט שוין נישט נאר בכור, נאר אויך די אנדערע מעשה. די אנדערע מעשה נעמען נישט אן די חכמים. קומט אויס אז בכלל אין שס איז דברים פשוטים אז א טאטע איז נאמן צו זאגן אז דער איז די בכור, דאס האט אפילו נישט מיט די מחלוקת, ווייל דאס זענען אלע מסכים. יעצט צו ער קען פסל'ען, דאס איז א מחלוקת רבי יהודה מיט די חכמים. צו זאגן אויף נישט מחלוקת, אמר ליה רב נחמן בר יצחק לרבא, בשלמא לרבי יהודה היינו דכתיב יכיר, אלא לרבנן יכיר למה לי, וואס דארפסטו האבן, ס'איז דא דא א איבריגע ווארט, און וואס נוצט מען דעם איבריגען ווארט? ס'מיינט צו זאגן אז אויב דו ווילסט נאר צו זאגן אז ער איז דער בכור, דאס וואלט מען נישט געדארפט האבן קיין איבריגע ווארט בכלל, דאס וואלסטו געקענט רעכענען פון די משמעות פון די פרשה. איז אויב ס'איז איבריג, פשט איז עפעס נאך. איז רבי יהודה איז דער וואס איז געקומען זאגן אז אפילו נאמן, צו זאגן אויף נישט גוט. אבער דו ווילסט נישט, דו ווילסט נישט אזוי לערנען, וואס טוסטו מיט יכיר? ענטפערט די גמרא, בצורך היכירא. זאגט רש"י אז מען רעדט נישט וועגן זאגן בן גרושה, מען רעדט וועגן בכור, אבער מען רעדט וועגן בכור ווען מען דארף היכירא, זאגט רש"י כגון שבא ממדינת הים ולא הוזהק לנו בבכור אלא על פי אביו, דאס הייסט פשוט צו זאגן אז ער איז א בכור. יעצט סתם אזוי איז דאס נישט וויכטיג, פארוואס? ווייל מען זעט ווער איז די עלטסטע. זאגן די חכמים אז די תורה האט געדארפט מדגיש זיין דעם יכיר אפילו מען קען נישט, ס'איז אנגעקומען מדינת הים, אסאך קינדער, ווייס נישט ווער איז פארדעם נאכדעם, קען נישט ביי מיר זייער אסאך מאל איז איינער וואס איז נידריג, איינער וואס איז יונג איז אביסל העכער, ס'איז א נארמאלע זאך, מען ווייסט נישט ווער איז די בכור. יא יא. הא גופא, דאס רעדט אויס די גמרא דא, נאר ס'ליגט אין די שקלא וטריא יעצט, אז די גמרא האט געהאלטן אז די בכור ווייסט מען ממילא, איז דארף נישט קיין פסוק צו זאגן אז ער קען זאגן ווער די בכור אלע ווייסן, פארדעם זאגט די גמרא בצורך היכירא, אבער ס'גייט צוריק אז טאקע זיי זענען דאך מודה יכיר למעליותא, יכיר אז ער איז א בכור, און דאס טאקע לערנט מען פון דעם יכיר. למאי איכתא וואס איז דאס נוגע אז ער איז א בכור, אויב ער וויל אים נישט פסל'ען, תירוץ איז לתת לו פי שניים. פרעגט די גמרא פשיטא, למה לי קרא אז ער קען זאגן אז ער איז א בכור? אפילו בצורך היכירא, פרעגט די גמרא, מיגו דבעי מייתי ליה מתנה, מי לא יהבו ליה? ס'איז די גמרא האט געמאכט א פעסטן חטא, די גמרא זאגט ערשט האט מען געפרעגט כאילו למאי הלכתא, מען האט עס געפרעגט אזוי איידל, וואס איז נוגע? ענטפערט די גמרא פי שניים, האט די גמרא באמת געוואלט אנקומען צו די קשיא, וואס איז מיר וויכטיג צו וויסן צו ער איז א בכור? ס'איז נאר אויב ער איז כשר? ס'איז נאר נוגע ממונות'דיג. וועמען דו ווילסט זאגן אז ער איז א בכור, וועט זיין נוגע נאר ממונות'דיג, ס'איז נאר נוגע ממונות'דיג, פרעגט די גמרא, ממונות'דיג האב איך זיכער נאמנות, פארוואס? ווייל איך דארף נישט אנקומען צו די גאנצע מעשה, איך קען זאגן איין שיינעם טאג איך וויל אים געבן אזוי און אים געבן אזוי, א מענטש האט א זכות אזוי צו זאגן, וואס ער וויל קען ער זאגן, ער קען זאגן אז ער וויל געבן גארנישט פאר די בכור בעצם. פרעגט די גמרא, יעצט זאגט ער נישט אזוי, נאר ער זאגט אז יענער איז דער בכור, אין הכי נמי, אבער ער האט נאמנות ווייל ס'איז בידו צו טון א עשיה, און ס'איז דא א דבר וואס איז גע'חזר'ט געווארן אויך אין קידושין און אין מסכת גיטין, א זאך וואס איז בידו של אדם לעשות, האב איך נאמנות, פארוואס? די נאמנות איז געבויט, מר לשקר און זאגן אז ער איז דער בכור, וואו ווילסטו אנקומען? ווילסט אנקומען צו אים געבן, קענסט דאך אים געבן, איך וויל לכן גלייב איך אים, ווייל אויב ער וויל זאגן ליגנט, איז ער האט נישט קיין צורך צו זאגן ליגנט. אה? דאס רופט זיך אן בידו, איך וועל מסביר זיין פארוואס. ס'איז כמעט די זעלבע זאך ווי מיגו, אויב מ'לערנט אז מיגו איז מר לשקר. די נארמאלע וועג פון מיגו איז, איך האב א ראיה, נאר מיגו איז ווען א מענטש האט צוויי טענות, און ער זאגט, גלייב מיר אויף די שוואכערע טענה, ווייל לו יצוייר אז איך זאג ליגנט און כ'האב געקליבן די טענה, וואלט איך געקליבן א בעסערע טענה. בידו מיינט אז איך האב נישט געדארפט עפעס זאגן, איך האב עס פשוט געקענט גיין טון. איז איז אויב מ'לערנט אז בידו, ס'הייסט אזוי, אין בידו איז דא א מחלוקת ראשונים, וואס איז די פארוואס בידו גיט די נאמנות. ביי מיגו איז דא א מחלוקת אחרונים ישיבות וואס איז די נאמנות פון מיגו. אויב מען לערנט די פשטות ביי ביידע פון זיי איז עס די זעלבע סארט סברא. אויב מיגו מיינט מר לשקר און אויב בידו מיינט מר לשקר נאר ס'איז אביסל שטערקער. איך וואלט בכלל נישט געדארפט רעדן איך וואלט עס פשוט געדארפט טון. על כל פנים איך האב פולע נאמנות איז די גמרא'ס קשיא וואס דארפסטו האבן א יכיר. ענטפערט די גמרא בנכסים שנפלו לאחר מכאן. אז לאמיר זאגן אז ער וויל אז דער זון זיינע זאל באקומען נכסים נאך דעם שפעטערדיגע, נאכדעם וואס ער זאגט דאס, איז דאך נישט, איך האב נישט געהאט בידו צו טון יעצט וואס איז געווען לא בא לעולם, איך קען זאגן אז ער בכור און אויב אזוי וועט ער באקומען אלעס, עס הייסט ער האט באקומען. אבער דאס קענסטו נאר טון אויב די. ניין מען קען נישט זאגן וואס וועט אריינפאלן, ניין, ווייל ס'איז דבר שלא בא לעולם. איז וויבאלד איך קען גארנישט טון דערצו, איך קען איך קען אוועקשטעלן קנינים אלץ וואס איז דא, וואס איז נאכנישט דא קען איך נישט אוועקשטעלן קנינים, איז אויב אזוי דארף מען האבן א פסוק אז איך בין נאמן אז ער איז א בכור, און אויב ער איז א בכור איז ער א בכור, דארף איך גארנישט טון, ס'ווערט ממילא פון די נכסים וואס קומט צוואנציג יאר שפעטער ווי דער טאטע האט עס געזאגט. פרעגט די גמרא ולר' מאיר דאמר אדם מקנה דבר שלא בא לעולם יכיר למה לי. ר' מאיר האלט דאך אז מען קען, קומט דאך אויס אז וואס דו ווילסט אים געבן איז בידך צו אים געבן, אויב ס'איז בידך צו אים געבן דארפסטו נישט האבן, דארפסט נישט האבן קיין יקיר, נאר ער האט נאמנות אין זיך אליינס, ענטפערט די גמרא, שנפלה לו כשהוא גוסס, דאס הייסט אזוי, איך וויל עס זאל זיין קלאר, נכסים וואס פאלט שפעטער נאכדעם די טאטע איז אוועק, איז בכל אופן נישט דא קיין פי שניים ווייל ס'איז רוי, ס'איז נישט, ס'איז נישט מוחזק. די גמרא אין בבא בתרא, דער פסוק אין די תורה, מ'באקומט נישט קיין פי שניים, נאר זאכן וואס זענען געווען ווען דער טאטע האט געלעבט. ווען מ'רעדט דא דבר שלא בא לעולם פון שפעטער רעדט מען דער טאטע לעבט, דער טאטע וויל זיין, דער טאטע האט נישט יעצט ביכולת אים צו געבן וואס גייט געשען אין צען יאר שפעטער אפילו אויב דער טאטע לעבט. אבער אויב ער זאגט יעצט יקיר, איז יענע יקיר וואס ער האט געזאגט יעצט איז קובע אויף דעם עתיד. נישט גערעדט אז נכסים שיפלו לאחר מיתה, נישט דאס האט מען גערעדט. יעצט זאגט די גמרא אז ס'איז דא אבער א מציאות וואס קען זיין, נישט נכסים שנפלו לו לאחר עשר שנים, אויך נישט נכסים שנפלו לו לאחר מיתה, נאר נכסים שנפלו לו כשהוא גוסס. וואס איז די משמעות פון דער זמן? וואס איז מגדיר דער זמן? וואס איז דאס? די מבנה פון די גמרא זאגט אז ווייסט וואס דער זמן איז? דער זמן איז אזוי, ס'הייסט אז ס'איז געקומען צו די טאטע מחיים, ס'דא פי שניים אויף דעם, אבער א גוסס איז א מענטש אין א מצב וואס קען נישט יעצט מאכן קנינים, ער קען נישט יעצט מאכן קנינים. וואס איז איז אויב אזוי וואס זאגט די גמרא? איז מצד די שקלא וטריא זאגט די גמרא אזוי, דער מענטש שטייט יעצט, און אים איז וויכטיג אז דער נכסים וואס וועט אנקומען צו אים בחייו גם אלה שיגיעו לו כשהוא גוסס, זאל זיין זון באקומען פי שניים אין דעם. בקשר לזה, אויב זאגסטו אז ס'דא א דין פון יקיר, קען ער מאכן אז ס'זאל געשען, ווייל איך זאג עס, ברגע וואס איך זאג עס, איז אויך נכסים וואס וועט קומען כשהוא, ער לעבט נאך, איז דא פי שניים אויף דעם. אבער לו יצוייר, די נאמנות זיינע איז געבויט אויף בידו, יענע זמן איז נישט בידו צו מאכן א קנין, ס'איז נישט בידו צו מאכן א קנין דעמאלט. איז אויב אזוי, פאר דעם דארף מען האבן יקיר אויך לויט ר' מאיר. די קשיא די קשיא אביסל פרעגט תוספות, ווייל לשון רש"י, די מיר האבן געלערנט ערשט די מבנה, דאס איז די פשט אין די גמרא, לשון רש"י בקשר לזה איז אז נכסים כשהוא גוסס, ובשעה שבאים לעולם לאו בר מתנה הוא, אז א מענטש ווען ער איז א גוסס איז ער לאו בר מתנה. און און רש"י רעדט אויס אז די סיבה כ'האב נישט געקענט זאגן א בעסערע דוגמא פון נכסים וואס וועט קומען לאחר מיתה, איז ווייל דארטן וואלט בכלל נישט געווען קיין פי שניים. האב איך געדארפט האבן ער לעבט נאך, אבער משום מה קען ער נישט מאכן קיין קנינים. די שאלה איז, יעצט אז מען האט פארשטאנען וואס די גמרא זאגט אונז אז ס'איז דא איין זאך וואס איז נישט בידו און ס'איז דא פי שניים, איז פארוואס טאקע איז א גוסס לאו בר קנין? וואס מיר קענען דאך גוסס פון אנדערע מצבים וואס דארטן האט אויסגעקוקט אז אפילו ער זאגט נאר, זאגען מיר אז ככתובים וכמסורים דמיא. דו פרעגסט וואו האסטו געזען אזא מושג אז א גוסס קען נישט מאכן קיין קנין בשום אופן? איז תוס' פרעגט די קשיא, און די ס'איז דא אפאר תשובות, איינע פון די תשובות, די רא"ש ברענגט א גרויסע יסוד, זייער אינטערסאנטע יסוד דאס צו וויסן, בשם די רבינו יואל, ער ברענגט א ראשון רבינו יואל, נישט איינמאל ברענגט ער, אסאך מאל, און דער רא"ש זאגט א תירוץ צו פארענטפערן דיין קשיא, ער זאגט אזוי, וואס זאגסטו מיר יעצט אינמיטן א סוגיא, א גוסס קען נישט מאכן קיין קנינים, האלא, ס'דא א גאנצע מסכתא בבא בתרא, א גאנצע פרק מי שמת, פון שכיב מרע שכיב מרע שכיב מרע שכיב מרע, דארטן רעדט מען אז דער מענטש איז מקנה נכסיו אין די אין די זמן. זאגט דער רא"ש, איך וועל דיר ענטפערן א תשובה, ווען זאגט מען גוסס איז כחי לכל דבריו, בדברים החלים ממילא, יבום, ירושה וכדומה, אבער ער זאגט אז אויב דו ווילסט גיין טון א פעולה, א נייע פעולה יעצט, דאס קען מען נישט יעצט טון. דאס הייסט אזוי, לאמיר זאגן א מענטש האט שוין געטון א פעולה פארדעם, עס דארף נאר חל זיין, חל זיין קען חל זיין עניינים כאילו ער לעבט נאך. אבער אז ער זאל יעצט גיין און און ס'זאל הייסן אז ער טוט א מעשה קנין, ער קען נישט יעצט מאכן א מעשה קנין, קען זיין ער קען רעדן. חכמים קענען זאגן אז דער דיבור האט א כח, אבער ער קען נישט מאכן נייע מעשה קנינים. דא זאגט מען ס'איז געווען, ס'וואלט געווען בידך דעמאלטס צו מאכן א מעשה קנין? ניין. ס'וואלט נישט געווען בידך דעמאלטס צו גיין פועל זיין. יא. אבער תוס' גיבט א גרינגערע תשובה צו דעם. יא, איז איך וועל זאגן תוס' תשובה, תוס' זאגט אז א מענטש האט נישט קיין נאמנות יעצט ווייל ס'איז בידך, ווייל נארמאל ווען ער איז א גוסס איז נבצר ממנו בדרך כלל צו יעצט גיין טיילן געלטער. בדיוק. א מענטש קען נישט זאגן, מיינסט כ'האב א פראבלעם מיט דעם, כ'וועל עס מאכן מיט א גוסס. ס'גייט נישט אזוי, ווייל נארמאל ביי גוסס ארבעט נישט, ס'קען נישט הייסן בידו, פשוט טעכניש, ווייל נארמאל האט ער נישט די כח. קוקט אריין, קוקט די לעצטע צען שורות אין תוס', תוס' זאגט לכן נראה לי, דודאי גוסס דבריו קיימים, און תוס' ברענגט די אלע גמרות, והכא גבי מתנה היינו טעמא דמתנתו אינו כלום, ווען דו ווילסט יעצט זאגן, שוין דמסתמא גוסס אינו יכול לדבר, אבער לאמיר זאגן ער רעדט, געזונטערהייט, איז פשיטא דבריו קיימים. דבריו קיימים, איז דבריו קיימים, יא, אין הכי נמי. זאגט די משנה, מי שנתן רשות לשלוחו לקדש את בתו, ער האט געגעבן רשות פאר א מענטש, האט אים געזאגט איך בעט דיר, ס'זאל זיין נישט מבנות הכנעני, ער האט געשיקט א שליח, זאל גיין מקדש זיין דארט מקדש את בתו, והלך הוא וקידשה, יעצט דער טאטע איז געגאנגען, ער ווייסט נישט וואס הערט זיך מיט דעם שליח, ער איז אריין געגאנגען, געטראפן א חתן האט אים גענומען, און נאכדעם ווערט נתברר אז יענער האט אויך געמאכט א שליחות, או, ס'איז דא צוויי חתנים דא, איז וואס איז מיט די ציגארע זאך, ס'איז דא צוויי חתנים, איז אם שלו קדמו קידש קידושין, ואם של שלוחו קדמו קידושיו קידושין, לכאורה איז עס פשוט, ניין? איז די נושא דא אביסעלע איז, מיר ווילן פארשטיין די קאפ פון די טאטע, צו ער האט געמיינט אפשר צו מבטל זיין די שליחות פון יענעם. איז אויף דעם זאגט מען אזוי, אויב דו האסט געטון פארדעם, איז נישט נאר מיר זאגן אז זי איז געווארן מקודשת פארדעם, נאר מיר פארטייטשן די פעולה אז דו האסט מחליט געווען צו מבטל זיין דעם שליח, און און אויב אזוי ליגט צוויי זאכן אין דיין פעולה, האסט מבטל געווען דעם שליח און מקדש געווען דיין טאכטער. זאגסטו זייער גוט, זאגט ער אז לאמיר זאגן ער האט נישט אינזינען געהאט צו מבטל זיין די שליח, אבער די טאטע איז נישט געווארן אויס טאטע, און אפילו ווען ער האט געמאכט א שליח, איז נישט די פשט איז אז ער איז געווארן אויס, איז אויב אזוי איז זי שוין א אשת איש. אבער וואס האסטו טייטשן די צווייטע שורה, ואם שלוחו קדמו איז קידושיו קידושין. דא, דא קומט טאקע, זאג מיר די הבנה אין דעם, דער שליח האט עס געטון ערשט, אבער נאכדעם איז ער געגאנגען און ער האט מקדש געווען. איז די, די, דא, דא זאג איך אזוי, דער שליח האט עס געטון פארדעם, און איך זאג נישט אז דער באלעבאס האט אים מבטל געווען, אפילו אויב דער באלעבאס איז געגאנגען שפעטער, נאר אויב די טאטע גייט און ער טוט א פעולה, זאג איך אז די שליח שליח איז בטל געווארן, אבער די טאטע האט געוואלט מקדש זיין און געוויזן אז ער האט מקדש געווען אבער האט עס געטון למעשה נאכדעם, שוין צו שפעט. איז לאמיר ווארטן ביי די גמרא מען וועט בעסער פארשטיין דער נקודה, אבער רש"י זאגט אז די סיבה פארוואס ווען די טאטע האט עס געטון ערשט איז קידושיו קידושין איז דבטליה לשליחותיה, און ווען די שליח האט עס געטון איז מען קען אים שוין נישט מבטל זיין שוין צו שפעט. ואם אינו ידוע, שניהם נותנין גט. ווייס נישט ווער איז געווען ערשט. נישט געהאט קיין זייגער פונקט, איך ווייס נישט. ווייס איך נישט. איז אויב זי וויל חתונה האבן לאחר, דארפן ביידע געבן א גט. מיר גייען אריבער ע"ט עמוד א'. ואם רצו אחד נותן גט ואחד כונס. ווייל ברגע איך קען מחליט זיין אז מען גייט מיט די. אבער די אנדערע דארף געבן א גט אלס די חשש אז יענע האט איז געווארן מקודשת. וכן האישה אויב זי אליינס, נישט איר טאטע פאר איר, נאר האישה שנתנה רשות לשלוחה לקדשה, והלכה וקידשה את עצמה, אם שלה קדמו קידושיה קידושין ווייל זי האט מבטל געווען די שליחות, ואם של שלוחו קדמו קידושיו קידושין, ואם אינם יודעים שניהם נותנין לה גט, ואם רצו אחד נותן לה גט ואחד כונס. זאגט די גמרא צריכא, וואס דארף מען האבן צוויי מאל די זעלבע יסוד פונקט, איינמאל ביי די טאטע וואס איז מקדש זיין טאכטער און איינמאל ביי זיך אליין. דאי אשמעינן גבי דידיה, וואלט איך געזאגט, משום דגברא קים ליה ביוחשא. אויב דו וואלסט געזאגט די הלכה ביי אים וואלט איך געזאגט אזוי, ער פארשטייט בעסער צו די סוגיא פון יחוס, און ער האט געטראפן א בחור וואס איז מער מיוחס, האט ער געמיינט צו מבטל זיין די שליח. אבל איתתא, זאגט די גמרא, דלא קים לה ביוחסין, עס קען זיין, אפילו אויב זי האט זיך אליין מקדש געווען, האט נישט געמיינט צו מבטל זיין די שליח, אימא לא ניהוו קידושיה קידושין, פארוואס? ווייל זי האט געטראכט אז אפשר וועט די שליח טרעפן א בעסערע, און דאס איז די פינטל וואס פארענטפערט די עולם'ס קשיא דא. ווען איינער גייט און ער איז מקדש, איך בין נישט הונדרעט פראצענט זיכער וואס ער האט געמיינט מיט דעם. איין צד איז, ער וויל נישט די שליח, איך האב מחליט געווען אליינס און איך טו. די אנדערע צד איז, אז ער וויל יא די שליח. נאר וואס, ער טראכט, הער זיך איין, איך האב דא א גוטע זאך, לאמיר נאכדעם זען, איך וועל נעמען די בעסערע. ביי חפצים איז זייער זייער רגיל אזא סארט זאך. די ערשטע זאך א מענטש, כ'ווייס, ער האט געהייסן איינעם קויפן פאר אים א אתרוג. ער האט אים געמאכט א שליח קויפן פאר מיר א אתרוג. שפעטער איז ער געגאנגען אין שוק, איך האב א שיינעם אתרוג. וואס טראכט ער? ער טראכט. און מיר זעהן וועלכע איז די שענערע, יענע וועל איך נעמען, און אזוי ווייטער. איז ביי א אישה איז דא א צד אפילו זי געווען ערשט, זאל די שליח'ס קידושין יא חל זיין. ואי אשמעינן גבי דידה וואלט איך געזאגט משום דאיתתא דייקא ומינסבא, ס'איז איר שידוך, אז אויב אזוי טראכט זי צען מאל צו זי וויל עס. אויב פארדעם אויב זי האט גענומען דעם שידוך איז זיכער זי האט געוואלט מבטל זיין איר שליח. אבל איהו אימא לא איכפת ליה, נישט ממש לא איכפת ליה, אבער פשט איז אזוי, ביי דער טאטע, ער מיינט נישט צו, ער האט געשיקט א שליח, איז ער האט נישט געמיינט, ער האט גענומען איינער, ער האט נישט געמיינט צו מבטל זיין די שליח, אפילו ער האט גענומען א, אפילו ווען די שליח האט גענומען א גרוע, האט ער נישט געמיינט צו מבטל זיין די שליח, ווייל ס'גייט אים נישט אן אזוי שטארק. און פארוואס איז ער געגאנגען און מקדש געווען? איז רש"י זאגט, איך קען עס פארטייטשן אז ער האט געטראכט אויב די שליח האט גארנישט געטראפן, ס'איז דא א סברה אז אפשר די שליח האט גארנישט טרעפן, פארדעם זאגן מיר אויף די אלע זאכן אז ניין. נאר ווער ס'איז די ערשטע, דאס איז חל, און מיר אלעמאל פארטייטשן עס אויף אזא סארט אופן אז ער האט געמיינט צו מבטל זיין. צריכא. דער עולם האט דא מעורר געווען א נקודה און מען דארף עס דא באטאנען. מען זעט פון די שקלא וטריא אז די בעצם פעולה הרי את מקודשת לבתי ער גייט און איז מקדש. אויב איך האב א סברה וואס די סברה זאגט אז איך האב נישט באמת געמיינט, וועט יענע סברה קובע זיין אז די קידושין איז גארנישט און יענע קידושין איז די אמת'ע קידושין. די גמרא ווארפט זיך מיט סברות, אפשר זי מיינט בדווקא, ער מיינט נישט בדווקא, ער מיינט בדווקא, זי מיינט נישט בדווקא, וואס איז בדווקא? טו מיר א טובה, דו האסט געמאכט א קידושין, ס'איז סוף סיפור, ס'איז געענדיגט די מעשה. הא? נאכאמאל, זי מאכט א שליח, אבער איך רעד א צווייטע וואס זי, זי גייט נאכדעם און זי איז אליינס מקדש א מאן. וואס איז די צד בעולם, דאס האט די עולם דא געפרעגט, וואס איז די צד בעולם אז אז אויב זי איז געווען ערשט זאל די שליח'ס קידושין חל זיין? זאגט די גמרא, ניין, איך וואלט געוואלט מיינען אז זי האט נישט באמת, זי האט נאר געטראכט אויב, וואס איז מיר משנה וואס זי האט געטראכט, רבונו של עולם. זי האט מקדש געווען, זי איז שוין אשת איש, אלע אנדערע זאכן נישט נוגע. מען זעט פון די גמרא אז ניין, לו יצוייר ס'וואלט געווען אזא סברה, אפשר וואלט עס געווען בדרגה פון דברים שבלב ולב כל אדם. קא משמע לן, מען זאגט נישט די אלע סברות, און מיר זאגן, איינער גייט און ער טוט א פעולה נאכן מאכן א שליח, די פעולה איז מבטל די שליחות. לייגט ער צו זייער געשמאק, אט אזוי. אז ווען א מענטש מאכט א שליח צו מקדש זיין, ער טוט א פעולה, זיין פעולה איז אפגעפרעגט נאך פאר ער האט עפעס געזאגט וואס ער מיינט. ער איז א משוגענער, האסט געמאכט א שליח, וואס האסטו יעצט מקדש געווען? ווען איך קען נאך צולייגן א הסבר צו דעם, איז מוכרח אז מיין קידושין איז געווען גארנישט. פארוואס? וואס הייסט? קוק קוק אים אן. יא, אויף דעם זאגט די גמרא, קא משמע לן, אז איך פארטייטש עס נישט אזוי, איך פארטייטש אז דער מענטש איז מבטל די שליח. אבער ווען נישט וואס מיר זאלן אזוי פארטייטשן די משנה זאל אונז דערציילן, וואלט איך געזאגט, די ערשטע פעולה איז א נארמאלע פעולה, צווייטע פעולה האט נישט קיין רעכט, ער מיינט עס זיכער נישט. מעשיו מוכיחין אז ער מיינט עס נישט. עד כאן איז די גרינגע שטיקעלע גמרא וואס רעדט וואס איז די צריכותא. יעצט הייבט זיך אן איינע פון די געשמאקסטע סוגיות. א סוגיא וואס איז אביסל מצוי אין שס מער ווי איין מאל, א לומדישע געשמאקע סוגיא, וועלכע סוגיא? א סוגיא פון חזקות, חזקה דמעיקרא, חזקה דהשתא, אנהויב מסכת נידה, אסאך מקומות רעדט מען וועגן דעם. איתמר, קידשה אביה בדרך. עס מיינט נישט דווקא, עס איז נאר מ'וויל מאכן א ציור אז זי, אז דיין טאטע האט איר מקדש געווען די טאכטער, וקידשה עצמה ביאה זי האט זיך מקדש געווען, דרך מיט ביאה איז א היכי תמצא, אז זיי האבן נישט געוואוסט איינער פון די צווייטע, נישט נישט געכאפט, ביידע האבן געהאט די זעלבע טאג די הארה, אה, היינט איז דער גוטער טאג, איז טאקע געווען אמת. אבער וואס, זי האט זיך מקדש געווען, ער האט זיך מקדש געווען. צו גוט. די מעשה דא איז אזוי, אויב זי איז שוין א בוגרת, איז די טאטע קען מקדש זיין פון היינט ביז מארגן, ס'איז גארנישט ווערט. נאך ביידע קידושין'ס איז נתברר געווארן יענע נאכט, כ'מיין תיכף, אז זי האט שוין סימני בגרות. די גמרא מסכת נידה גיט דורך די גוף בייט זיך נישט נערה, נישט ווען זי ווערט 12, דאס האט צו טון מיט ספעציעלע סימנים אויף דעם גוף, זי איז שוין א בוגרת. יעצט ברגע וואס זי איז א בוגרת איז ברור אז די טאטע קען גארנישט מאכן. די שאלה דא איז, ווען פונקט איז זי געווארן א בוגרת? רב אמר, הרי היא בוגרת לפנינו. רב זאגט אז הער זיך איין, איך זע יעצט אז זי איז א בוגרת, זאג איך אז זי איז שוין געווען א בוגרת פון פארדעם, די טאטע'ס קידושין איז גארנישט. פארוואס זאל איך זאגן זי איז שוין געווען א בוגרת אינדערפרי? מ'רעדט וועגן די זעלבע טאג. ווייסט פארוואס איך זאג זי איז געווען א בוגרת אינדערפרי? ווייל זי איז זעסט דאך זי איז א בוגרת. זאג איך אז זי איז שוין געווען א בוגרת נישט די סעקונדע איז זי געווארן, נאר אפאר שעה צוריק איז זי שוין געווען. שמואל אמר, כ'ווייס נישט. שמואל זאגט איך ווייס נישט. איז אויב אזוי, חיישינן לקידושי שניהם, געב א גט פאר איינער פאר ביידע, איך האב נישט קיין מושג ווען זי איז געווארן א בוגרת. איז די גמרא דן ווען איז די מחלוקת רב ושמואל, און אזוי קען מען אנקומען וואס איז די מחלוקת רב ושמואל. אימת אילימא בתוך ששה, אויב מען רעדט אז זי איז אין דעם גיל צווישן 12 און 12 מיט א האלבן, בהא נימא רב הרי היא בוגרת לבנינו, לפנינו, פארוואס זאל מען זאגן אזוי? מיט לכאורה השתא הוא דבגרה, דאס הייסט אז ס'איז נאכנישט בעצם די זמן, נארמאל גייט עס א האלב יאר שפעטער, 12 מיט א האלב, אויב ס'איז נאכנישט יענע זמן, איז אפילו אויב דו זעסט יעצט אז ס'איז זי שוין געווארן, אבער פארוואס זאל מען זאגן די חידוש איז גרעסער, אז ס'איז שוין געשען, יעצט איז עס געשען, ווייל בעצם האט זי דארף שוין נאך שפעטער. אלא רב'ס שיטה שטימט נאר לאחר ששה. אה! איז הרי היא בוגרת לפנינו מיינט זי איז שוין א בוגרת זייער נארמאל לאו דווקא די סעקונדע אדרבה ס'האט שוין געדארפט זיין אבער בהא נימא שמואל חיישינן לקידושי שניהם לכאורה איז זיכער אז זי איז שוין געווען אינדערפרי ווייל די זמן איז אז ס'זאל שוין זיין ביי אינדערפרי והאמר שמואל שמואל זאגט אליינס אז אין בין נערות לבגרות אלא שישה חדשים בלבד ער זאגט נישט מינימום ער זאגט נאר דאס, דאס הייסט אז דו רעדסט א טאג צוויי נאכדעם, איז שוין זיכער אז ס'איז געווען פארדעם. אין וועלכע טאג פאסט זיך צו דן זיין א מחלוקת, א לומדישע מחלוקת, צו ס'איז שוין געווען פריער אינדערפרי צו נישט. לא צריכא דקדיש בההוא יומא דמשלים ששה. דער טאג וואס ס'ענדיגט זיך די זעקס חדשים, רב אמר הרי היא בוגרת לפנינו, מדהשתא בוגרת בצפרא נמי בוגרת, ושמואל אמר השתא הוא דאייתי סימנים. יעצט, איך זאג אז ס'איז יעצט געשען. וואס איז די יסוד הדברים? די יסוד הדברים איז אז דא לאמיר אויב אזוי זיך רעכענען מיט די הגדרות. ס'איז דא א חזקה וואס רופט זיך אן חזקה דמעיקרא. דער מושג חזקה דמעיקרא, ער איז די קלאסישע חזקה וואס ווען מען דערמאנט חזקה סתמא, אז מען גייט בתר די פריערדיגע חזקה מיינט מען דאס. אויף דעם איז דא א מפורש'ע גמרא אין חולין, דארטן זייער געשמאקע גמרות, דף י', דף ט', דף י"א, מנלן דאזלינן בתר רוב, מנלן דאזלינן בתר חזקה. און חזקה דארטן לערנט ארויס די גמרא פון נגע, אז דער כהן האט געזען אז דא א נגע בבית, ער גייט ארויס און ער איז מטמא די בית, פרעגט די גמרא אפשר די אפשר זיך משנה אפשר די בית איז שוין נישט טמא, דו גייסט און דו גייסט צוברעכן די בית, זאגט די גמרא, חזקה פריער האב איך עס געזען ס'איז געווען אזוי, איך גלייב נישט אז ס'איז נשתנה געווארן תוך כדי די פריערדיגע מצב, זאגט די פסוק, נעם איך אן אז ס'איז געבליבן די פריערדיגע מצב, די גמרא איז דן דארטן אפשר דאס א סברא, ווער זאגט מען דארף א פסוק אויף דעם? חזקה דמעיקרא. ס'איז דא אבער א אנדערע סארט חזקה וואס איז ווייניגער מצוי אין ש"ס, אבער ביי די סוגיות פון מקווה וואס איז חסר דערמאנט מען די אנדערע חזקה אויך. ס'איז דא א חזקה וואס זאגט חזקה דהשתא. חזקה דהשתא מיינט די פונקט פארקערטע בעצם פון חזקה דמעיקרא. איך זע א זאך, אזוי ווי יעצט, איך זע זי איז א בוגרת. איך האב א ספק אויף אפאר שעה פארדעם. זאג איך אז ס'איז יעצט אזוי, מהיכי תיתי אז אפאר שעה צוריק איז נישט געווען אזוי. מסתמא פארדעם אויך געווען אזוי. איז חזקה דמעיקרא איז זיכער שטערקער, ס'איז א פסוק ס'איז קלאר. יעצט רב טענה'ט, איך ווייס אז זי האט א חזקה דמעיקרא אז זי איז נישט קיין בוגרת, איך פארשטיי דאס זייער זייער גוט. אבער ס'איז אין די טאג איז איז די חזקה דמעיקרא א חזקה העשויה להשתנות. וואס הייסט? איך קען נישט זאגן אז זי איז זיכער נישט געווען קיין בוגרת, ווייל די טאג איז עשויה אז ס'זאל נשתנה ווערן זי זאל ווערן א בוגרת. איז אויב אזוי ווען איך האב א חזקה דמעיקרא וואס איז עשויה להשתנות, איז די חזקה דמעיקרא איז אראפגעפאלן. איז איך האב נישט קיין חזקה דמעיקרא גיי איך בתר חזקה דהשתא. גאנץ גאנץ פשוט. וואס ווילסטו מיר זאגן אז ס'איז זיכער אז זי איז נישט קיין בוגרת פארוואס? ווייל ביז יעצט איז געווען, ביז יעצט איז געווען ביז יעצט, אבער היינט איז דאך עלול ועשוי ס'דארף פאסירן. איז חזקה דמעיקרא פאלט אראפ ווייס איך נישט גארנישט. קומט חזקה דהשתא און חזקה דהשתא שטעלט עס אוועק. חזקה דהשתא האט א מעלה, ס'איז דאך ברוך השם ס'איז געשען, נישט ס'איז נישט געשען, ס'איז דאך יא געשען. זאג איך אז ס'איז שוין געשען אפשר פריער, און איך נעם אן די חזקה דהשתא. מה שאין כן שמואל האט נישט געהאלטן בכלל פון חזקה דהשתא, פארטיג. קומט אויס אזוי, חזקה דמעיקרא איז עשויה להשתנות, חזקה דהשתא לא קיים. און וואס זאג איך? איך ווייס נישט, איך האב נישט קיין חזקות, איך האב נישט קיין מושג. פרעגסט מיר ווען ס'איז געשען? אויב איינער קען מיר זאגן ווען, וועל איך אים דאנקען, איך קען דיר נישט זאגן ווען. איז לויט שמואל איז דאס געבליבן א ספק ווייל איך האב נישט קיין שום חזקה, און לויט רב, חזקה דמעיקרא איז אראפגעפאלן, און חזקה דהשתא האב איך. דאס איז די פשוט'ע טייטש פון רב ושמואל. שמואל האלט נישט פון חזקה דהשתא בכלל, פרעגט די גמרא שמואל מאי שנא ממקווה, תנן מקווה שנמדד ונמצא חסר, א בראך, דאס רופט זיך אן אויף אונגערישע אידיש רופט זיך עס אן א שערוריה, יא, מען האט ליב צו מאכן שייטלעך, ס'איז דא יעדן מאל מזונות ברויט, מען מאכט יעדן מאל עפעס א נייע מצב, אז רבותי די גאנצע עולם זאל גיין כשר'ן ס'איז געפערליך, דא איינע פון די סארט שערוריות וואס איז פארגעקומען, ס'איז דא א מקווה שנמדד, און מ'האט עס גענוצט און גענוצט און גענוצט, מענטשן, מיט כלים, מיט איך ווייס וואס, איין שיינעם טאג איז געקומען איינער, ס'איז געווען אביסל צו משעמם, ער איז געגאנגען צו די מקווה, האט עס בודק געווען, און דער אייבערשטער האט אים געהאלפן, ער שיינט, ער שמייכלט, ער זאגט רבותי, ס'איז חסר! ער לויפט צו די רבנים חתימות, ברוך השם, ברוך השם, מען קען עפעס ווייזן אז דער עולם איז זיך, ס'איז געוואלדיג! אזא אזא סארט מצב, וואס טוט מען? איז כל טהרה שנעשה על גבה למפרע, בין ברשות היחיד בין ברשות הרבים טמאות. וואס קענסטו טון? ס'ווערט נתבאר אז ס'נישט דא קיין מקווה. איז רשות היחיד רשות הרבים מיינט אז איך זאג נישט אז ס'איז א ספק, ווייל ווען איך איז א ספק איז דא א חילוק רשות היחיד רשות הרבים, ווייל ספק טומאה ברשות היחיד איז טמא מ'לערנט ארויס פון סוטה, ספק טומאה ברשות הרבים איז טהור, אדער מ'לערנט עס הלכה למשה מסיני פון סוטה, אדער מיר זאגן סתם אזוי, אז בעצם דארף מען גיין לקולא, אבער על כל פנים, דא איז נישט קיין ספק, פארוואס? ווייל כ'בין מעמיד אויף חזקה דהשתא. יעצט איז דאס נישט גוט, דארף איך חושש זיין אז נעכטן איז אויך געווען נישט גוט. איז די שאלה איז, וואס חזקה דהשתא איז גארנישט. ווי קענסטו אוועקשטעלן אז ס'איז בכלל נישט קיין ספק, לויט שמואל איז חזקה דהשתא איז גארנישט. אפילו לאמיר זאגן ס'איז נישט דא קיין חזקה דמעיקרא, אויב דו וועסט וועלן זאגן אזוי. כאטש זאל זיין א ספק, איז ברשות הרבים זאל זיין טהור. דאס הייסט אז דא חזקה דהשתא שניידט, אזוי די הלכה. זאגט די גמרא שאני התם דאיכא למימר הני טמא על חזקתו ואימא לא טבל. שמואל טענה'ט אז די יסוד איז געבויט אויף א חזקה דמעיקרא. יעדע מענטש וואס האט זיך גע'טובל'ט איז פארדעם געווען טמא. יעצט דו ווייסט נישט ער האט זיך גע'טובל'ט אדער נישט, דו האסט נישט קיין מושג, איך ווייס אויך נישט זאגט שמואל, כ'האב גארנישט, נישטא קיין חזקה דהשתא. איך נעם, אויף וועמען איז די ספק? האסט א ספק צו א מקווה צו אויף א מענטש? האסט א ספק אויף א מענטש איז נישט נוגע די מקווה, גלייב מיר די ס'גייט דער וואס גייט אן א מקווה, ס'איז די נוגע די מענטשן וואס נוצן די מקווה, די כלים וואס האבן גענוצט די מקווה, די אלע כלים זענען זיכער געווען בחזקת טומאה, און בקשר צו די מקווה, כ'האב נישט קיין מושג, פופציג פופציג. איז אויב אזוי, איז די סיבה פארוואס איך זאג העמד על טומאתם איז חזקה דמעיקרא וואס אויף דעם איז כולי עלמא מודי אז מ'גייט וואס איז חזקה דמעיקרא. דא נישט עשויה להשתנות, דאס איז א נארמאלע חזקה דמעיקרא. עשויה להשתנות מיינט פון זיך אליינס. דא, אז דו טובל'סט אים, אויב איך ווייס אז דו האסט אים געטובל'ט, קען עפעס ווערן, אבער סתם אזוי, איז ער געווען טמא. פרעגט די גמרא, אדרבה העמד מקווה על חזקתו ואימא לא חסר. די גמרא פרעגט, ווער האט דיר געזאגט קוקן אויף די מענטש? קוק אויף די מקווה, און ער האט א חזקה דמעיקרא געווען פערציג, ווייל מיר האבן געוואוסט פארדעם אז ער איז געווען פערציג, אז נישט, זיך ליצנות געמאכט. ווער ווער האט אמאל געזאגט ס'איז געווען א מקווה? ס'איז נישט קיין ספק. ספק איז פשט איז מיר ווייסן אמאל איז עס זיכער געווען בכשרות. יעצט איז זיכער ס'איז 38 יעצט איז דברים פשוטים ס'איז נישט דא קיין מ' סאה. יעצט איז דא א שאלה. קומט דאך אויס ס'איז דא א חזקה דמעיקרא אויף די מקווה. פרעגט די גמרא אויף שמואל, דו זאגסט אז די פסק איז געווען געבויט אויף חזקה דמעיקרא ווייל דו קוקסט אויף די מענטש. אפשר קוק אויף די מקווה און די זעלבע חזקה דמעיקרא וועלן זאגן אז ער איז טהור בחזקת טהור ווייל די מקווה איז געווען בחזקת כשרות ווייל דו זאגסט דאך אז ס'איז בכלל נישט דא קיין חזקה דהשתא. דו ביסט גערעכט, דו ביסט גערעכט אז די מושג פון חזקה דמעיקרא איז נישט געבויט סתם באלעבאטיש, מסתמא איז דאס געבליבן. מען דארף עס זאגן אמת'ער. אמת'ער מיינט אז יעדער מענטש אדער כלי האט א דין, ער האט, על פי תורה איז ער בחזקת כך וכך. ווילאנג דו קענסט נישט מברר זיין אז דער חזקת איז נשתנה געווארן, איז זיין דין, דערווייל איז דאס זיין דין. דאס איז זיין דין. אגב, אויב מען איז דאס מגדיר אזוי, איז דעמאלטס ביי א קרקע פון חזקת מרא קמא פון דריי יאר זיצן אין די פעלד, פארשטייט מען אביסעלע מער, און אויך ביי שור המועד, אז וואס? נישט אז איך ווייס פונקטליך צו די מרא קמא, צו ס'איז געווען, צו ס'איז די נייע מענטשן. איך ווייס אבער ס'איז בחזקת מרא קמא. די אמת'ע מעשה דארף מען מברר זיין, אבער א קרקע ווי לאנג ס'איז נישט דא קיין דריי אכילות, איז דא א בחזקת, די בחזקת איז בחזקת מרא קמא. איז אבער דארפסט פארשטיין אזוי לגבי א מקווה איז אויך די זעלבע זאך, די מענטש איז בחזקת טמא, אבער די מקווה איז בחזקת אז ער איז כשר. איז די גמרא זאגט אזוי, ווער האט דיר געזאגט צו קוקן אויף די בחזקת פון די מענטש, קוק אויף די בחזקת פון די מקווה. דו קענסט, דאס הייסט, וויפיל דו זאגסט עס ביי די מענטש, אבער די מקווה איז אויכט אזוי, איז אויב אזוי, פארוואס האט שמואל מכריע געווען מען קוקט אויף די מענטש? יעצט די קשיא איז געבויט אויף דעם, אז דו טראכסט אריין א מינוט, שמואל האט געטענה'ט איך קוק אויף די מענטש, ווייל די מענטש איז די זאך וואס אויף דעם בין איך זיך מסתפק, ס'איז נוגע נאר פאר די מענטש. אבער די גמרא טענה'ט, אפשר זאלסטו קוקן אויף די מקווה, ווייל די מקווה איז דאך די פלאץ וואס דארטן קומט פאר דעם ספק. דער גאנצער שינוי, דער נושא איז צו די מקווה איז נתכסה, אבער די הלכות וואס איז השלכות פון דעם איז לגבי די מענטש. איז די גמרא פרעגט וואס איז פשט אין שמואל? אויף דעם ענטפערט שמואל ווערטער, און ער טענה'ט אז איך קען איך קען נישט קוקן אויף די מקווה. פארוואס קען איך נישט קוקן אויף די מקווה? ווייל הרי חסר לפניך. דאס הייסט, איך קען נישט, איך האב נישט קיין חזקה דמעיקרא. פארוואס? ווייל איך האב א חזקה דהשתא. שמואל. ביז יעצט האט שמואל געזאגט נישטא אזא זאך. שמואל זאגט אזוי, בקשר צו די מענטש, די מענטש איז נישט דא קיין נייע אנדערע מצב. איך ווייס זיין עבר, זיין עתיד, איך האב נישט קיין מושג. איך האב א חזקה דמעיקרא אויף אים. פאר דעם זאג איך אז בחזקת טמא. אויב איך קוק אויף די מקווה, איז איך האב א חזקה דמעיקרא, אבער איך האב עפעס וואס איז נשתנה געווארן, קלאר, קום, זיי עס בודק, קעגן די חזקה דמעיקרא. איז אויב אזוי, איך קען נישט גיין די חזקה דמעיקרא פון די מקווה, איך מוז גיין בתר חזקה דמעיקרא פון די מענטש, ווייל די חזקה דמעיקרא פון די מקווה איז קאליע געווארן, חזקה דמעיקרא פון די מענטש איז נישט קאליע געווארן, פארדעם בין איך געגאנגען בתר חזקה דמעיקרא פון די מענטש. פרעגט אבער די גמרא, אויב דו זאגסט אזא סארט סברה, אה, שלום עליכם, האסטו יא געזאגט די סברה פון חזקה דהשתא. יעצט דא ביי די שורה פרעגט די גמרא, איז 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 דו זאגסט דאך וואס איך האב פריער געזאגט, לאמיר לאמיר זיך אביסעלע מיישב זיין, וואו האלט מען דא, מ'איז געלאפן אין א שקלא וטריא. אונזער נושא איז געווען ביי א בוגרת. די מעשה ביי איר איז געווען אז זי האט געהאט א חזקה דמעיקרא אז זי איז נישט געווען קיין בוגרת אבער ס'איז געווען א פראבלעמאטישע, ס'איז געווען עשויה להשתנות. ווייל דאס איז געווען ביי בוגרת. נאכדעם איז קלאר געווען ביי בוגרת א חזקה דהשתא פון יעצט אז יעצט איז זי יא א בוגרת. שמואל האט געטענה'ט אזוי, די חזקה דמעיקרא איז גארנישט ווייל ס'איז עשויה להשתנות, די חזקה דהשתא, איך רעכן זיך נישט מיט דעם, ס'איז גארנישט. פארדעם האב איך א ספק. פרעגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, מאי שנא ממקווה? ביי מקווה האסטו געזאגט הרי חסר לפניך. און דאס איז וואס די גמרא זאגט אין די קומענדיגע שורה דא. אויב דו ביי מקווה האסטו מיר געזאגט, דו גייסט בתר חזקה דמעיקרא פון די מענטש, און נישט בתר די מקווה, אבער ביי די מקווה קען איך נישט גיין בחזקה דמעיקרא, ווייל איך האב א חזקה דהשתא, הכא נמי הרי בוגרת לפניך. דא אויך, פארוואס שמואל איז געגאנגען און זיך געדונגען אויף רב, און ער האט געטענה'ט אז שניהם צריכים גט מספק, איך ווייס נישט וואס צו טון. פארוואס ווייסטו נישט? דו זאלסט זאגן אזוי ווי רב, אז דו האסט א חזקה דהשתא. ענטפערט די גמרא, ווייסטו וואס ביי בוגרת? האט שמואל נישט געוואלט אזוי זאגן, ווייל שמואל טענה'ט, השתא הוא דבגרה. נע, ס'איז יעצט געשען די מינוט. די גמרא זאגט, איך פארשטיי נישט וואס דו רעדסט. התם נמי השתא הוא דחסר. דו קענסט מיר זאגן וואס איז די חילוק? דו האלטסט פון חזקה דהשתא יא צו ניין? איך זע נישט קיין איין שפאלט צווישן די צוויי. ענטפערט די גמרא און יעצט קומט די תשובה. ענטפערט די גמרא, התם תרתי לריעותא. ביי די מקווה איז דא צוויי ריעותות. וואס הייסט? האסט א טומאה דמעיקרא פון דעם כלים, און האסט א חזקה דהשתא פון די מקווה וואס איז חסר. שמואל טענה'ט אז א חזקה דמעיקרא פון די כלים איז ברור, איז די חזקה דמעיקרא פון די כלים איז טמא, ובנוסף לזה אויב דו ווילסט קוקן אויף די מקווה, האב איך א חזקה דהשתא פון די מקווה וואס זאגט ווייטער אז ס'איז א מקווה חסר. הכא, דא אבער ביי קידושין, חדא לריעותא, דאס הייסט דאס נאר א חזקה דהשתא, איך האב נישט מער ווי דעם צו דיר קאליע מאכן. איז אויב אזוי, שמואל טענה'ט חזקה דהשתא אליינס, האלט איך נישט פון דעם. ביי מקווה האב איך געטענה'ט אז די מקווה איז קיין, איך האב נישט געזאגט אז מען קוקט אויף די מקווה. נישט ווייל איך קוק אויף חזקה דהשתא, איך האב געקוקט אויף חזקה דמעיקרא פון די כלים. נאר וויפיל דו האסט מיר געפרעגט פארוואס קוק איך דא און נישט דא, האב איך דיר געענטפערט, ווייל די מקווה האט א חזקה דהשתא קעגן די חזקה דמעיקרא. אבער ביי די אישה וואס איז נאר דא איין זאך, איז אוודאי קוק איך נישט אויף חזקה דהשתא, איך קוק נאר אויף די חזקה דמעיקרא. איז די חילוק איז דא איז תרתי לריעותא, דא איז חדא לריעותא, דאס איז וואס די גמרא ענטפערט. יא. איז תוס' ווער ס'האט כח, תוס' אויבן פרעגט א קשיא. פארוואס איז די ויכוח, ס'איז קידשה אביה בדרך וקידשה עצמה, וואס האסטו געדארפט מאכן אזא מורכב'דיגע זאך? אז ער קען זאגן א פשוט'ע זאך, טאטע האט איר מקדש געווען, מ'האט געטראפן זי איז א בוגרת, ס'האט געארבעט ס'האט נישט געארבעט. קוק וואס תוס' תשובה, ויש לומר, דודאי לא פליגי בקידשה אביה לחוד, דבההיא מודה שמואל אז איך געב עס א חזקה דהשתא און זי איז נישט מקודשת, ווייל דארטן וועל איך אויך האבן א תרתי. כלומר אזוי ווי א מקווה, דאמרינן, העמד אישה החזקת פנויה כמו שהיתה קודם שקידשה. דאס איז איין סיבה אז זי זאל נישט זיין מקודשת צו די טאטע, ווייל איר חזקה איז פנויה. ובנוסף לזה, והרי היא בוגרת לפנינו, און צוליב דעם איז די טאטע'ס זאך נישט. די טאטע'ס קידושין האב איך צוויי סיבות, איך האב א ספק אויף טאטע'ס קידושין, איך האב נישט קיין מושג, זי איז יא געווען א בוגרת, זי איז נישט געווען א בוגרת. אויף וועמען די שאלה אויף איר? זאג איך איין סיבה צו גיין ביי איר אז די טאטע'ס איז נישט, ביז יעצט איז זי געווען א פנויה, מהיכי תיתי אז די מצב איז נשתנה געווארן, ווייל אפשר די טאטע'ס קידושין איז חל, אפשר נישט. און מצד שני, חוץ פון דעם וואס העמד אישה בחזקת פנויה, זעסט דאך יעצט אז זי איז א בוגרת. אבער יעצט וויבאלד אז די שאלה איז געווען אז זי איז שקידשה, קומט אויס אז פנויה נישט. די גאנצע שאלה איז נאר צו איך געב בתר די חזקה דהשתא אדער נישט, שמואל גייט נישט מיט די חזקה דהשתא. דאס הייסט אז דער דער תוס' איז די פינטל פון די סוגיא. ווייל ביז מ'קומט נישט אן צו דעם, פארשטייט מען נישט וואס שמואל זאגט. איז שטייען מיר אויב אזוי למסקנא, חזקה דמעיקרא איז נישט דא קיין ויכוח אז דאס איז א א חזקה און אז ס'איז נאך שטערקער ווי יעדע חזקה. דאס איז נישט דאס איז נישט קיין שאלה. א חזקה דמעיקרא וואס עשויה להשתנות איז א פראבלעם. יעצט אז איך האב נישט, דאס הייסט דאס נעמט אוועק א חזקה דמעיקרא. ביז דא איז נישטא קיין ויכוחים אז חזקה דמעיקרא איז די שטערקסטע, און אז א חזקה עשויה להשתנות דאס מיינט אז חזקה דמעיקרא איז שוואך געווארן איז עס גארנישט, ווייטער גוט. יעצט איז די שאלה ווען איך האב א חזקה דהשתא. איז רב לערנט איך האב נישט קיין חזקה דמעיקרא, איך האב יא חזקה דהשתא, חזקה דהשתא הגם עס איז שוואכער חזקה דמעיקרא, אבער אויב דו האסט פופציג פופציג חזקה דהשתא קומט אריין צום בילד, איך איז קובע די זאך בוודאות. אויף דעם דינגט זיך שמואל, און שמואל זאגט א חזקה דהשתא איז נישט קובע קיין הלכה. האסט צוויי צדדים און איינער האט א חזקה דהשתא נישט גענוג שטארק. וואס ס'קען זיין איז, לאמיר זאגן דו האסט האבן א חזקה דמעיקרא פון ערגעץ וואו, צוזאמען מיט א חזקה דהשתא, וועסט האבן א תרתי, דעמאלס אויף דעם וועל איך קענען אוועקשטעלן. אויף אזא זאך וועל איך קענען אוועקשטעלן. זאגט די גמרא ווייטער, ושמואל מאי שנא מחבית דתניא היה בודק את החבית להפריש עליה תרומה, אויך באוואוסט, מען דארף נעמען ממין על מינו, איז דער מענטש האט געהאט א חבית וואס האט געהאט אסאך וויין, און זיין מהלך איז, ער דארף נישט יעדע מאל קוקן, און ער דארף נישט יעדע מאל אראפנעמען פון דא, ס'איז דא מענטשן וואס עס איז פאר זיי גרינגער צו געבן מעשר אויף אזא סארט אופן, נישט גוט פאר דעם לב, אבער זיי האבן א סכום געלט ערגעץ וואו, און יעצט האלט אין איין חשבונ'ען, איז נאך הונדרעט דאלער פון יענע מעשר, פון יענער איז פאר מעשר, ער האט שוין אין זיין מח זיך מתנתק געווען פון א גרויסע סכום געלט ערגעץ וואו ס'ליגט, און האלט אין איין חשבונ'ען אז נאך פון יענע סכום איז מעשר, נאך פון יענע סכום איז מעשר, אזא סארט מהלך האט דער מענטש געטון דא, נאך פון יענע חבית איז תרומה, ער נעמט תרומה והולך, ואחר כך נאך וואס ער נוצט עס און נוצט עס און נוצט עס, איין טאג האט ער מחליט געווען ער גייט כאפן א ביקור, כאפן א שלאק א בליק צו יענעם חבית של תרומה, דעם הייליגן חבית זיינע, ער גייט נאר נאנט און ס'גייט שוין א ריח נמצאת של חומץ, מ'קען נישט, ס'איז נישט חל, מחומץ על ה על ה ס'איז מן הרע על היפה, ס'איז א אנדערע מין, ס'איז נישט חל, און וואס טוט מען יעצט? איז בכלל נישט, אלעס וואס ער האט געגעסן אלע יין איז טבל. איז כל ג' ימים ודאי מכאן ואילך ספק. איז דא צוויי שיטות אין די גמרא, צו ס'מיינט די לעצטע דריי טעג איז בסדר און אלעס פארדעם איז א ספק, צו מיר זאגן אז די ערשטע דריי טעג קענסטו נאכדעם וואס האסט געזען נאר דעמאלטס איז געווען ודאי. ס'דא צוויי וועגן ווי מ'לערנט עס אפ, אבער די רעיון פון דעם איז אז אביסל צייט קען איך זאגן אז ס'איז געווען יין, אבער די איבריגע צייט זאג איך אז ס'איז א ספק. אדער ס'איז ודאי חמץ און ספק חמץ. ורמינן חבית אמקווה, און ס'איז א אלטע קשיא פארוואס דא מאכט מען אזא ג' ימים און א מקווה זאגט מען ווי מ'האט פריער געזאגט אז ס'איז טמא פארטיג בחזקת טמאות. זאגט די גמרא און מ'האט געפרעגט מאי שנא דהכא ודאי ומאי שנא דהכא ספק. ביי מקווה זאגט מען ודאי, דא זאגט מען אז ס'איז א ספק, ואמר רבי חנינא מסורא, מאן תנא חבית רבי שמעון היא, דגבי מקווה נמי ספיקא משוי. רבי חנינא מסורא האט געזאגט אז רבי שמעון האלט אויך אז ס'איז א ספק ביי מקווה, און ער האלט דא אז ס'איז א ספק. דתניא כל טהרה שנעשית על גבה למפרע, בין ברשות היחיד וברשות הרבים טמאות, דאס איז די שיטה וואס מ'האט פריער געלערנט, אבער רבי שמעון אומר, מיר האבן געהאט א ברייתא, רבי שמעון אומר ברשות הרבים טהור ברשות היחיד תולין, דאס הייסט אז ס'איז באמת א ספק. דאס איז די וואס עס שטייט וואס עס שטייט בקשר צו די סתירה פון חבית מיט מקווה. יעצט זאגט די גמרא, איין מינוט, לאמיר אפשטעלן אויף א מינוט. א מקווה איז בתור א ספק, חמץ בעצם איז, חומץ איז אויך בעצם א ספק. אזוי קומט אויס. אלץ איז די זעלבע. פירט אויס די גמרא די קשיא, אבל לרבנן, אויב מען גייט נישט מיט ר' שמעון, מען גייט מיט די סתמא מיט די ברייתא וואס מיר רופן די רבנן, וואס מען פסק'נט ווי זיי, איז תיהוי למפרע, דאס הייסט אז נישט נאר ביי מקווה האלטן זיי למפרע, נאר יעצט קומט אויס אז ביי די חומץ וועלן זיי אויך האלטן אזוי, אז אלעס אויף צוריק איז בתורת ודאי געבליבן טבל. אזוי קומט אויס. יעצט וואס האט שמואל געלערנט אויף אזא סארט ציור? דאס איז נישט אזוי ווי שמואל האט געלערנט, ווייל אויב מ'וואלט געגאנגען ביי אזא סארט ציור ביי קידושין, איז די חזקה דאשתא דארף קובע זיין אז די בת איז א בוגרת, איז אזוי ווי דא איז די אויב דו זאגסט ודאי טבל די חזקה דאשתא איז קובע, וואס מיינט עס ודאי טבל למפרע? אדער איך זאג די חומץ איז יעצט חומץ, ס'גייט צוריק ביז ביז אמאל איז געווען חומץ. נו. איז אויב אזוי זעסטו קלאר מ'גייט בתר חזקה דהשתא. יא. זאגט די גמרא, יא איז אויב אזוי זעסטו ממש נישט נישט אזוי ווי שמואל. איך וויל נאר אויסרעדן א נקודה. פריער האט מען געפרעגט פון מקווה אליינס, וואס איז געווען די סיבה פארוואס מ'האט געזאגט פון מקווה נישט שווער אויף שמואל, מ'האט געענדיגט מיט דעם, ווייל מ'האט געוויזן אז מקווה איז נישט געווען בעצם געבויט אויף חזקה דהשתא, מקווה איז געווען געבויט אויף א בעצם א חזקה דמעיקרא פון די מענטש וואס ער איז טמא. נו, וויפיל דו האסט געזאגט קוק נישט אויף די מענטש קוק אויף די מקווה, אויף די האב איך דיר געזאגט איך קוק אויף די מענטש און נישט אויף די מקווה, ווייל די מקווה סוף כל סוף האט א חזקה דהשתא, איז בצירוף זאג איך אז די מענטש איז טמא. יעצט פרעגט די גמרא פון דא, און יעצט אין די הוה אמינא מיינט די גמרא איז די קשיא ווערט געפרעגט אויף אזא סארט אופן, דא קוקסטו נאר אויף חזקה דהשתא אליין, ווייל איך פרעג א שאלה פון די טבל, דו זאגסט אז ס'איז חומץ, ס'איז יעצט חומץ ס'איז אלעמאל געווען חומץ, פארוואס זאל עס זיין א ספק, וואס איז דאס חזקה דהשתא אליין ס'איז גארנישט ווערט, איז א ראיה מ'גייט בתר חזקה דהשתא אן די חזקה דמעיקרא, פארוואס ווייל כ'האב געטראפן א ברייתא וואס איז מוכרח מיט ליתר דיוק אז ס'איז טבל בוודאי למפרע. זאגט די גמרא, ניין. די תירוץ איז, ער פרעגט ווי זעט מען דא אז ס'איז וודאי? אפשר דאס מחמת חשש, מחמת חשש האסטו שמואל אויך. נו אבער ס'איז מער ווי דעם. דו זעסט נאר דא אז ס'איז וודאי מתוך וואס ס'איז א ויכוח חכמים מיט ר' שמעון. ר' שמעון האט געזאגט איך הער זיך איין, איך ווייס נישט, איך ווייס באמת נישט, ס'איז א ספק. ספק טומאה ברשות הרבים טהור, ברשות היחיד טמא, איך ווייס נישט. זאגט די גמרא, אה, איז וואס האלט די שיטה פארדעם? יעצט ווייל ס'איז דא א ר' שמעון וואס זאגט אז ס'איז א ספק, איז מוכרח אז די חכמים וואס האבן געזאגט טבל איז עס בוודאי. דאס איז דאס די קשיא. זייער גוט האסט געפרעגט ווייל יעצט, דאס איז די נייעס פון די נייע קשיא פון די גמרא. אז יעצט האב איך געזען אז ס'דא א שיטה וואס האלט, ווער איז דאס? די חכמים וואס מיר אויף דעם זענען מיר דן. איז א קשיא אויף שמואל. ענטפערט די גמרא שאני התם, די גמרא גייט געבן די זעלבע תשובה. רבותי אין די אין די שקלא וטריא טראכט אריין אין קאפ. די גמרא טענה'ט אזוי, ביי מקווה האסטו פארשטאנען אז ס'דא דא צוויי, ס'דא די מענטשן מיט די כלים, און ס'דא די מקווה, און מ'קען מאכן אזא צירוף. דא האסטו פארגעסן אז ס'דא צוויי זאכן, און דו האסט געפרעגט איך האב נאר חומץ, איך וויל וויסן ער איז חומץ ער איז יין, און איך גיב בתר חזקה דהשתא בוודאי. ענטפערט די גמרא האסט אויך צוויי זאכן דא. די חומץ איז סך הכל געדינט אז עס זאל זיין די תרומה פאר די טבל דא. א מינוט, וואס איז טבל וודאי? נישט אז די חומץ איז חומץ וודאי, נאר דו זאגסט אז די תבואה וואס דו האסט געוואלט אפשיידן פון דארטן איז געבליבן טבל בוודאות, אקעי, איז די גמרא'ס תשובה גייט אנקומען צו דעם תרתי, נאר די גמרא דא גייט מיט די זעלבע שקלא וטריא פון פריער, די גמרא ענטפערט שאני התם דאיכא למימר העמד טבל לחזקתו ואימא לא נתקן, די גמרא'ס תשובה איז, איך קוק נישט אויף דעם חומץ, איך קוק אויף דעם טבל. און די טבל האט א חזקה דמעיקרא ווייל ער איז זיכער געווען פארדעם נישט מתוקן, דאס איז די פשט. פרעגט די גמרא אדרבה, העמד יין לחזקתו, וואס קוקסטו אויף דעם טבל צו ער איז געקומען לידי תיקון, קוק אויף דעם יין, ואימא לא החמיץ. די שקלא וטריא דארף מען מאכן אין קאפ אזוי, די יין דאס איז די מקווה, ווייל ער איז מטהר די תבואה, און די און די טבל דאס איז די מענטש מיט די כלים, דאס דארף ווערן מסודר פון די מקווה. די גמרא גייט מיט זעלבע שקלא וטריא, וואס קוקסטו אויף דעם יין לחזקתו? אדער, עס הייסט וואס קוקסטו אויף דעם טבל לחזקתו? אדער העמד יין לחזקתו ואימא לא החמיץ, ענטפערט די גמרא הרי החמיץ לפניך. חזקה דהשתא. אה, דו קוקסט יא אויף חזקה דהשתא, הכא נמי הרי היא בוגרת לפנינו. ענטפערט שמואל השתא הוא דבגרה. נו, איז אויב אזוי הכא נמי השתא הוא דאחמיץ. ענטפערט די גמרא התם תרתי לריעותא הכא חדא לריעותא הוא דאיכא. יא. זאגט די גמרא נימא כתנאי, זאל מען זאגן אז דער מחלוקת רב מיט שמואל צו מ'גייט בתר חזקה דהשתא איז א מחלוקת תנאים. ברענגט די גמרא א ברייתא אין בבא בתרא, מיר גייען אריבער ע"ט עמוד ב', א מענטש האט געשריבן נכסיו לאחרים און האט חוזר געווען, מי מוציא מיד מי. דאס הייסט ער האט געזאגט אז ס'זאל גיין די נכסים פאר דעם און דעם מענטש, און נאכדעם איז ער חוזר. איז ס'איז נישט קלאר, הוא מוציא מידם בלא ראיה, דער נותן פון די נכסים קען ארויסנעמען פון די מקבלים אן ברענגען א ראיה, און אפילו אויב די מענטשן האבן מחזיר געווען, אזוי ברענגט רש"י, פארוואס? ווייל ער קען טענה'ן אז ער איז געווען א שכיב מרע ווען ער האט עס געשריבן, אפילו אויב ער האט נישט קיין ראיה, און אפילו אויב ער איז און אויב איז און אויב אזוי א שכיב מרע אויב ער ווערט צוריק געזונט איז דאך די הלכה אז ס'גייט צוריק, און אפילו אויב ער איז געווען א בריא בשעת ער האט חוזר געווען, מיר זאגן נישט אז ער איז געווען א בור כשכתב נכסיו. אזוי שטייט, א כותב נכ, איינער וואס האט געשריבן און ער וויל טענה'ן אז ער איז געווען א שכיב מרע, איז די הלכה איז ער קען טענה'ן און מען גלייבט אים אן א ראיה. רש"י ברענגט עס בקיצור, קוקט אריין די ערשטע רש"י אויבן, הכותב נכסיו לאחרים ולא שיער כלום, דקיימא לן, אויב ס'איז געווען א שכיב מרע אין מתירתו מתנה, אם עמד. פארוואס? ווייל דאס אליינס, דגלי דעתיה מדלא שיער מידי, אז ער האט גארנישט איבערגעלאזט, ווייסט מען אז ער איז געווען מצווה מחמת מיתה היה. און אויב ער איז געווען א בריא, איז יא מתנתו מתנה. יעצט איז די מעשה אז עכשיו הוא אומר שכיב מרע הייתי. והן אומרים, צדיק, פארדריי נישט קיין קאפ. דו זעסט דאך אז דו ביסט יעצט געזונט און שטארק, ביסט גארנישט געווען קיין שכיב מרע. בריא היה. דער בחור זאגט אז ער איז געווען שיכור פורים, פארשטייסט? ער זאגט אז ער איז דעמאלטס געווען א שכיב מרע, זיי זאגן אים דו ביסט נישט געווען גארנישט קיין שכיב מרע, מי מוציא נכסים מיד מי, אזוי פרעגט דארטן די ברייתא, איז די הלכה איז הוא מוציא מידם בלא ראיה, והן אינן מוציאין מידו בלא ראיה, זיי דארפן ברענגען א ראיה, ער דארף נישט ברענגען א ראיה, יא, ער הייסט אזוי ווי א גרעסערע מוחזק אזוי ווי, יא. זאגט די הייליגע ברייתא דברי רבי יעקב נתן אומר אם בריא הוא אויב יעצט איז ער א בריא עליו להביא ראיה שהיה שכיב מרע אויב יעצט איז ער א שכיב מרע הוא איז עליהם להביא ראיה שבריא היה זאגט די גמרא אה דאס איז א חזקה דהשתא'דיגע וואס איז קובע די מצב פון פריער איז נימא רב דאמר כרב נתן זייער גוט וואס זאגט רב נתן רב נתן זאגט איך קוק אויף יעצט און די חזקה דהשתא איז קובע מסתמא דאס איז געווען פארדעם, דאס איז רב, אז חזקה דהשתא איז קובע, און שמואל דאמר כרבי יעקב וואס האט געזאגט אז איך קען זיך נישט רעכענען, חזקה דהשתא, דאס איז נישט קובע וואס איז געווען למפרע, איז אויב אזוי איז א ספק, אויב איז א ספק דעמאלטס איך וויל האבן א ראיה, זיי הייסן די מוציא וויבאלד אז איך ווייס קלאר אז ס'איז געווען זיינע פארדעם. איז שמואל האט געלערנט רבי יעקב אז חזקה דהשתא איז נישט קובע וואס איז געווען פריער. זאגט די גמרא ס'נישט קיין מחלוקת תנאים אמר לך רב, אנא דאמרי אפילו כרבי יעקב, עד כאן לא קאמר רבי יעקב התם לגבי שכיב מרע אז ס'איז נישט קובע די פריערדיגע מצב, דו ווייסט פארוואס רבי יעקב האט געזאגט אז ס'איז נישט קובע די חזקה דהשתא ווייל ס'איז דא א חזקה דמעיקרא, דאיכא למר מהמר דממון אחזקתו. איז דאס די סיבה אז איך גיי בתר המוציא מחבירו עליו הראיה, ווייל איך בין אויך מודה אז חזקה דמעיקרא איז שטערקער, אז מוחזק פון ממון, איך האב נאר געזאגט אז מען האט עס נישט, ווי האט רב געטענה'ט א בוגרת אין די זעקסטע טאג, אין די אין די די לעצטע טאג פון די זעקס חדשים, איז אין די טאג, כ'האב נישט קיין חזקה דמעיקרא ווייל עס עשוי להשתנות, האב איך געטענה'ט, דעמאלס קומט חזקה דהשתא און ס'איז קובע די מצב. וואס ברענגסטו מיר א ראיה פון געלט? די געלט האט א קלארע חזקה דמעיקרא וואס איז געווען. יעצט האסטו קעגן דעם א חזקה דהשתא אז וואס? יעצט איז ער א שכיב מרע יעצט איז ער א בריא. בסדר חזקה דמעיקרא איז שטערקער, איך דינג זיך נישט. איז איך קען שטימען אויך מיט רבי יעקב, אבל הכא מי נימא מהמר דגופו חזקתו, דאס פירט דאך אויס ביי ביי א ביי א מיידל קענסטו עס נישט זאגן. ושמואל אמר, שמואל וועט דיר זאגן אנא דאמרי אפילו ר' נתן. עד כאן לא קאמר ר' נתן התם. שמואל ווייסט אז ער קען שטימען די אנדערע גאנג. וואס זאגט ר' נתן אז די מצב פון יעצט איז קובע? זאגט שמואל, איך וועל דיר מסביר זיין. דארטן זאגט ער אז דכולי עלמא בחזקת בריאים קיימי. א נארמאלער מענטש, אויב איך ווייס נישט קיין הוכחה אויף אנדערש, איז דער אייבערשטער זאל העלפן זיין געזונט און שטארק. ווי האט רבי ישי געזאגט, אזוי ווי א גוי. יא, געזונט און ברייט, זיין גוט פעסט. מאן דקא מפיק נפשיה מחזקה, הוי עליה לאתויי ראיה. עס קומט אויס. ס'איז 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 א שטערקערע חזקה, ס'איז נישט נאר חזקה ווייל יעצט האב איך אים געטראפן א מקווה וואס איך האב 38, וואסערע סארט חזקה איז דאס? וואס עפעס זאל די מקווה זיין אזויפיל ס'איז אזוי, ס'האט נישט קיין שום סיבה, נאר וואס? לא יודע, איך האב אים געטראפן אזוי. וואס איז די חזקה דהשתא דארטן? אויב ער איז יעצט אזוי פרעג מיר נישט פארוואס, ער איז אויב אזוי, מסתמא דאס איז אויך קובע אז דריי שעה צוריק איז ער געווען אזוי. זאגט שמואל, אדער יא אדער נישט. קענסט עס נישט מדמה זיין צו א מענטשן וואס איז בדרך כלל בחזקת בריא, ער איז בחזקת בריא נישט ווייל ס'האט אים געטראפן אזוי, ווייל ס'איז דא א סדר העולם, ס'איז דא א סברה, ס'איז דא א מהלך, אז אזוי איז דאס, דאס איז נארמאל איז אזוי, אפילו איך וואלט אים נישט געטראפן אזוי. אבל הכא מיקא מעכבא נפשיה מחזקה דקמא, ביי א בוגרת איז עפעס, מען גייט אנדערש ווי די נארמאלקייט, קומט אויס סיי רב סיי שמואל קענען שטימען ווי ר' נתן ווי ר' יעקב, איז נישט דא קיין ראיה אז א מחלוקת תנאים. אפשטעלן דא.